Laengz naaic, o, zingh aac, haiz mienh naaic maanc o, zeiz o. Haiz o, nzoih naaic hiaauv loh. Suonc o, daic naaic. Haiz jaax njiec gueix tov tin. Haiz naaic naaic. Haiz faaux o, daic naaic. Haiz o, jaax njiec gueix tov tin. Haiz naaic nor. Haiz kouv naaic bangc o. Haiz dongh naaic fiem o, zeiz o. Haiz o, kuinx naaic tin o. Haiz o, zeiz o, cingx duqv loz koc o. Haiz o, wiev baengc naaiv o, haiz naaic siou aqv. Cingx duqv loz koc o. Haiz o, wiev baengc naaiv o, haiz naaic siou. Loz mienh muoz-doic aac, baengh orn hnoi mbuo lauh deix mv duqv gorngv mbuo mv diuh seix zaangc maengc nyei gouv aqv. Ih hnoi mbuo aengx gorngv diqv dien daaih borqv jienv. Ih hnoi nyei gouv se oix tov gorngv taux guaix maengc mv benx nyei mienh. Liuz jiex daaih se gorngv bieqc gouv nyei waac. Se oix tov gorngv taux maengc zoux hnyouv mv benx. Maengc mv benx se weic mbuo qiemx maaih loz-hnoi nyei zaeqc zuiz. Liuz mbuo nyei win-jaa zaeqc ziouv daaih zoux nyauv bun mbuo, zeix mbuo, hoic mbuo, zoux bun mbuo maaih mv nyungc maaih wuov nyungc, oix zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh lo haaix fai zoux bun mbuo maaih lamh mun fai benx zeqc naanc, zoux daaih bun mbuo maiv njien-youh nyei seix. Liuz nor, mbuo ziouc gorngv maengc mv benx se dongh naaic aqv. Mbuo gorngv nqemh maengc mv benx, mv baac zien-zien nor, zoux longx zoux waaic corc mbuo ganh zoux, mv baac mingh guaix gorngv nqemh maengc mv benx. Mienh zoux hnyungv njien-youh se weic zuqc loz-hnoi ninh mbuo hiuv duqv hoqc zieqv zien caux jaav nyei jauv-louc. Ih zanc ninh mbuo cingx haih duqv njien-youh, se weic zuqc ninh mbuo loz-hnoi hiaaux suonc nyei kouv-zingh daaih ceix bun. Mbuo yaac zoux hnyungv oix zuqc kouv, mengh baeqc nyei. Mv mengh baeqc cingx mingh guaix maengc mv zeiz. Zoux hnyungv se weic zuqc mbuo ganh mv zoux duqv Ziouv, cingx oix zuqc kouv, bieqc hnyouv nyei. Weic laaix ga'ganh zinh seix oix mauv bun minc zinh njien-youh. Liuz, ih zanc cingx oix zuqc maaih kouv, oix zuqc siouc nzauh daaih buih nzuonx loz-hnoi nyei njien-youh. Bieqc hnyouv nyei fai? Hnyungv yaac dongh wuov. Mbuo zuqc kouv ndaangc liuz cingx haih maaih njien-youh. Gorngv hnangv mbuo oix mauv njien-youh ndaangc mingh nor, mbuo nyei kouv m'daaih nqa'haav gan jienv daaih aqv. Gorngv beiv taux hnangv mbuo nyanc hopv ga'naaiv yaac zeiz dongh wuov, mbuo haiz nyanc kuv nyei mv baac mbuo oix zuqc zoux kouv nyei liuz cingx duqv zuoqc daaih nyanc cingx haiz kuv. Mv baac maaih mienh haaix zanc yaac caux gorngv, caux se gorngv, mbuo mv gunv lorqc. Ziangh duqv yietc seix hnangv, ziangh mv duqv mbu'ziex seix nzueiv, daic mingh torv saeng, torv saeng Dieh seix benx haaix dauh, mbuo yaac mv hiuv aqv. Mv baac bun yie hnamv daaih nor, mv gunv mbuo mv hiuv torv saeng dieh seix benx haaix dauh, mv baac da'faanh mbuo zoux longx nor, mv gunv mbuo benx haaix dauh daaih yaac mv hiuv, mv baac yaac zuqc zoux longx nyei. Liuz, benx haaix dauh yaac benx duqv dauh daaih njien-youh nyei, yiem naaiv lungh ndiev mv zuqc butv baengc diev mun. Liuz, gengh hnangv mbuo gorngv nor, zoux taux hnyouv nqaai hnangv nor, ziouc mv gunv aqv. Ziouc mv gunv aqv, zoux taux hnyouv nqaai hnangv nor, mbuo nyei sin-sei m'daaih ziangh duqv yietc seix hnangv. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh ni, mv baac mbuo nyei lingh wuonh mv daic ni. Mbuo zoux duqv longx, mbuo nyei sin-sei waaic, mbuo nyei lingh wuonh m'daaih duqv gong-daqv zeiv-buonc dorh gan jienv ninh jiex mingh jiex daaih ceix mbuo nyei njien-youh. Liuz hnangv mbuo zoux waaic, mbuo nyei sin-sei waaic, mbuo nyei lingh wuonh m'daaih duqv zuiz dorh, dorh taux yiemh gen, lingh wuonh daaih zuqc ndaam-dorng taux yaangh gen, mbuo nyei sin-sei m'daaih oix zuqc siouc. Maaih mienh nor, haiz hiaaux suonc nyei jauv mv jienv bun ninh mbuo hnamv taux oix zuqc faix fim nyei jauv, mv baac zuov taux jangx zuqc nyei ziangh hoc nor, mbuo gengh mv haih baeng mv daux nqaang aqv. Mienh muoz-doic aac, mv gunv mbuo njien-youh fai doh naanc, yaac mbuo lomh nzoih goux longx mbuo nyei kuv seix, oix bun dauh dauh lomh nzoih oix zuqc maaih njien-youh yiem seix zaangc. Liuz jiex daaih se aengx gorngv taux mbuo nyei, mbuo yietc seix mienh oix zuqc buangh, oix zuqc siouc nyei jauv-louc, se yietc zungv mbuo ganh fiou daaih, mbuo cingx oix zuqc buangh. Mv gunv haaix dauh buangh longx fai buangh ciouv, yaac yietc zungv se zoux mbuo nyei nyungc zeiv, zoux mbuo nyei mangc maengc fin-saeng. Ok. njien-youh doh naanc yaac lomh nzoih, dauh dauh maaih dauh dauh nyei nyungc zeiv daaih bun dauh dauh zieqv. Njien-youh nyei mienh yaac maaih njien-youh nyei mengh baeqc. Doh naanc nyei mienh yaac maaih doh naanc nyei nyungc zeiv zieqv. Mbuo lomh nzoih bieqc hnyouv nyei fai? Jiex daaih se gorngv nzengc mbuo naaiv aqv. Mienh muoz-doic aac, yie yaac mv zeiz gorngv guai nyei cong-mengh mienh haih maaih nyungc cong-mengh waac fai guai nyei haih doqc sou zieqv nzaangc mangc jienv sou gorngv. Yie guai gorngv daam yie ganh nyei ga'naaiv hngongx waac hnangv. Gorngv daaih gorngv mv benx longc wuov deix, yaac tov mienh muoz-doic lomh nzoih tengx, lomh nzoih tengx jienv zorc, mv duqv longc nyei zuiz guangc zuiz bun yie. Gorngv daaih haaix joux mbuo ganh ginv jienv mangc gaax haaix joux haih benx duqv longc, se lomh nzoih dorh mingh gorngv tengx bun jaiv daaih zorc daaih longc oc. Nduov wuov, yie aengx laengz zingh, laengz zingh taux bieqc caux yie gorngv nyei, gorngv nyei, bieqc caux yie gorngv gouv nyei mienh muoz-doic camv-camv nyei oc. Duqv la'kuqv jangx jienv goux longx meih mbuo ganh, bun dauh dauh maaih baengh orn oc. Haiz daaih naaic wuov nor, zeiz oc. Haiz oix zungv naaic jiex oc. Haiz liuz lorz meih gunv naaiv lomh oc. Haiz oix nzoih aac zoih fai oc. Haiz naaiv fim oc. Haiz faaux oc, meih gunv lomh oc. Haa o, nzoih aac, goiv faix o, haiz naaiv fih muoz. Haa o, zoih naaiv zuoqv o. Haiz aengx naaiv fiou zeiz o. Haa o, gouv naaiv hlo o. O, yietv o, faix fiu naaiv laengz naaiv. Haa o, zingh aac, zeiv muic njoux yaac baamh haiz naaiv geh nor. Haiz faaux o, faix fiu loh laengz loh. Haa o, zingh aac, zeiv muic njoux yaac baamh haiz naaiv geh naaiv.